Marie Stéphania Perrine, enn dimoun ki nou nepli bizin prezante. Alor, antan ki enn konsiltant, enn doctoral researcher, inn deza edikatris o kolez, enn youth leader ki form pa mal de group de zenn ki aport bann kontribision dan nou sosiete. Stéphania Perrine, dir nou ki to panse lor sa some la e ki bann zafer kapav aporte pou konsolid nou lotonomi pou le fitir de Rodrig e ki bann zenn bizin adopte pou ki nou al lor enn devlopman ekonomik personel. Donk, mo trouve ki sa some la, se enn tre bon inisiativ ki RGA inn met sir pie. E parski li donn enn platform kot bann zenn, zot kapav exprim zot. Parski nou trouve seki manke dan Rodrig, se enn platform kot bann zenn kapav koze ouvertman. Kwake, pandan bann sesion, nou remarke ki ena bann zenn ki enn tipe timid, zot pa tro oule koze ouvertman, me kan nou zwenn zot, par exanp, letan pe fer tea break, pe fer lunch, nou tann zot lavwa, zot koze, et cetera. Donk, sa platform la, li bien inportan parski ena boukou de soz a dir. Ena boukou de soz a dir pou le devlopman de Rodrig an limem antan ki enn il otonom, parski inn gagn 23 an. Nou bizin asize, nou gete kot nou sorti, ki'nn arive pandan sa 23 an la, e dan ki direksion nou pe ale. Donk, nou trouve ki ena boukou de progre ki'nn fer, me ena ankor boukou a fer osi. E ena boukou de challenge osi. Sirtou kan nou get larelasion ant Moris, Rodrig, e kantite poursantaz lotonomi ki Rodrig vremem li ena pou li kapav asim so devlopman. Ena boukou sekter ki ankor sou Moris, par exanp, pran sekter kle pou le devlopman de Rodrig, ledikasion. Donk, nou karikilom ki nou ena, li ankor fasone par Moris. Donk, tou desizion ki pertenir a karikilom, a bann exame, et cetera, se Moris. Or, nou trouve ki Rodrig, se enn zil kot bizin introdwir bann diferan lezot matier osi, tel ki lantreprenarya, met plis lanfaz lor devlopman lagrikiltir, et cetera. E sirtou nou bann sekter tel ki delo, se bann sekter ki kle pou le devlopman de Rodrig. Me malerezman, nou bann zenn, zot pa pe gagn ase loportinite pou etidie bann matier parey. Donk, sa platform la osi, nou finn trouve ki bann zenn zot per. Ena enn santiman de per, ke zot pe per non selman pou zot lavenir, me osi nou trouve ki bann zenn zot per pou rant, pou angaz zot dan lapolitik. Kifer zot per? Parski zot trouve ki depi lotonomi, bann gouvernman ki'nn ale, ki'nn vini, pa'nn vreman aport enn rol model pou ki zot kapav swiv. Donk sa frayer la, li fer an sort ki bann zenn zot pa le angaz zot. Donk, dan bann sosiete sivil, dan bann diferan group, ena, wi, ena sertin zenn ki angaz zot, me apre, kan zot gagn zot 18 an, swa kan zot pe kit Rodrig, kan zot pe al Moris, li fini. Donk, pena enn kontinwite kot bann zenn zot kapav pran larelev e pou zot kapav asim vreman pou le devlopman de Rodrig. Apre, ena enn zafer osi ki mo trouve ki manke a Rodrig, se ledikasion otour de tou seki lakestion de politik. Donk, bann lexanp ki bann zenn zot trouve, zot pa le angaz zot. Me si nou ti met lanfaz pou nou explik bann zenn vreman se kwa lapolitik e kouma lapolitik li kapav ed enn pei avanse, donk sa ti pou enn gran plis. Donk, mo bien apresie lefe ki RGA finn donn sa platform la pou bann zenn kapav exprim zot, me ankor ena boukou a fer. Efektivman, kouma to pe dir, Stéphania, boukou fwa bann zenn panse ki lapolitik se zis eleksion, wi, akote partizan la, me li tourn boukou plis ki sa, ena boukou laspe de lapolitik ki kapav transform enn pei, ki kapav transform enn nasion, efektivman. Alor, twa, ki to bann propozision par rapor a lazenes, ki to propoze, ki kapav aporte, ki kapav fer dan le mintnan la, e ki kapav fer osi dan le fitir, pou ki asire ki nou Rodrig li devlope, kot nou gagn tou bann fasilite ki nou anvi, kot nou gagn plis de liberte, kot sa poursantaz lotonomi la osi li ogmante, e ki to bann propozision? Donk, li ti pou bon ki, kouma mo pe dir, met enn tipe plis lanfaz lor ledikasion politik. Donk, nou trouv enn mwayin pou nou donn bann zenn sa lespas la kot zot pou kapav aprann vreman se kwa lapolitik e kouma fer lapolitik. Donk, nou kapav fer li atraver deza bann youth club ki existe deza, kot nou invit bann diferan stakeholders pou vinn donn sa bann formasion la. Kot lerla bann zenn pou zot pou kapav plis ena enn apersi e konpran osi vreman se kwa lapolitik. E osi, nou bizin met sir pie bann bann platform kot nou donn bann zenn plis lespas pou zot kapav koze, pou zot kapav zwenn lezot zenn, partaz zot bann diferan lopinion, e osi nou bizin esey inkilke bann zenn kouma nou kapav met sa partizana de kote. Parski bien souvan nou trouve ki sa parti, mo parti, twa to tel parti, mwa mo tel parti, li blok boukou zafer pou le devlopman de Rodrig e sirtou pou langazman de bann zenn. Donk, si twa to dan tel parti, mo pa pou frekant twa, mwa, parski to lopinion li diferan avek pou mwa. Donk, nou bizin esey depas sa, parski sa li enn frin, non selman pou devlopman de Rodrig, me osi pou lotonomi an limem. Efektivman. E to ena lezot zafer ki to ti anvi azoute par rapor o some? Nou pankor termine, nou ena lakonvansion ki pou fer, sirtou pandan lasesion, nou konpran ki bann zenn inkie par rapor a bann propozision ki zot, nou pou fer. Eski kot sa pou ale e bann krint, reperkision osi ki zot ena. Ki to mesaz petet a lazenes, twa ki enn dimoun ki'nn vwayaze, ki'nn trouv diferan lorizon, ki'nn trouv diferan sistem politik, e ki to mesaz a lazenes? Donk, mo mesaz a lazenes, se, nou pou dir li pa per, me osi, enn kiksoz ki mo trouve nou bizin pa aret fie lor gouvernman. Dir ki gouvernman pou fer sa pou nou, gouvernman pou donn nou sa. Nou bizin pran bann inisiativ par noumem. Ena boukou lexanp lor bann zenn ki'nn kre zot bann prop antrepriz, bann zenn ki'nn etidie, ki'nn fer boukou kiksoz. Donk, nou bizin pran ledevan par noumem, me la osi nou bizin konet ki resours nou bizin servi pou nou resi pran sa devan la. Donk, par rapor a some ki ena, mo espere ki bann linformasion ki pe rekeyir, li pou et aksesib apre pou non selman bann zenn, me pou lapopilasion an zeneral. Donk, li ti pou bon ki, apre sa some la, met sir pie bann diferan task force, poukwa pa al dan bann diferan vilaz, al explik bann lapopilasion exakteman ki'nn dekoule de sa some la. Parski defwa nou fer bann gran some, nou fer bann gran konferans, me sa linformasion la, li reste alinteryer. Li pa ouver, li pa aksesib avek lapopilasion an zeneral. E osi, nou pe koz lazenes, donk poukwa pa osi met sa bann linformasion la aksesib lor bann platform dizital. Donk, se atraver TikTok, atraver Facebook, et cetera. Se bann platform ki bann zenn servi toulezour, donk, zot plis ena aksesibilite avek sa bann platform la e zot pli kapav konpran bann linformasion atraver sa bann platform la. Mersi boukou, Stéphania. To'nn donn nou boukou pwin ki, biensir, nou pou servi pou vreman promouvwar seki nou'nn fer azordi e yer. Mersi boukou e bonn kontiniasion pou seki to pe fer pou lavansman de lazenes rodrigez e to enn linspirasion, enn model pou boukou. E kontigne, e mersi pou tou seki to pe fer pou kontribie o devlopman de lil Rodrig. Mersi boukou, Muriel.